Bonswar ek bienveni lor plato MBC. Dabor nou get bann tit sa zournal la. LDA ek Météo Maurice finn sign enn protokol dakor dan kad Land Drainage Master Plan ki an preparasion. Objektif, favoriz partaz bann informasion lor letan ki pou servi dan bann proze drin. Direksion Vilaz Lemon kot finn ena enn proze 30 milion roupi pou soutenir alimantasion dilo pou 452 fami konekte avek rezo CWA laba. Depi avril 2017, lekip CSU finn rezoud plis ki 85 poursan bann doleans. Roshan Assamal pou amenn nou swiv so dernie tourne pou sa lane la azordi. Atir kliantel lokal a bann atraksion touristik ki ena Moris, se lobzektif salon Explore Local ki pe fer dan SVICC Pailles sa wikenn la. Premie Minis Adwin finn inogir li azordi. Ek deor, Lamerik finn donn so fe ver pou vaksin Pfizer-BioNTech kont COVID-19. Dabor, sa semenn la, LDA ek Météo Maurice finn sign enn protokol dakor pou favoriz ankor plis bann partaz informasion lor letan, bann informasion ki pou servi dan bann proze drin, entre autres. Plizier personalite ti prezan pou sa lokazion la. Daivik Rajkumar ti sir plas. Dan Moris, ena 289 zone ki vilnerab a bann inondasion ek 39 rezion ki konsidere a o risk. Avek miz sir pie de bann proze de prevansion de bann inondasion ek introdiksion du Land Drainage Master Plan an 2021, bann done meteorolozik zot neseser. Se akoz sa ki enn protokol dakor finn signe ant la Land Drainage Authority ek stasion meteo Vacoas. Inondasion, se di a bann lapli. E, bon, bann done konsernan la pliviozite, li res avek la meteo. De se fe, li inportan pou ki nou ena bann swivi ki pe fer par rapor a sa bann trend ki pe pase, ki bann rezion ki petet a risk, kot nou pe gagn bann lapli enpe pli prononse, zisteman pou ki par laswit pou vini amenn bann proze aproprie. Sa protokol dakor la vinn favoriz davantaz transfer de bann done meteorolozik ant sa de institision la, par exanp, bann informasion lor intansite lapli. Sa akor la, anfet, li pou formaliz lezesanz, right? Li pou enn fason pli, dizon, ordone, pli striktire. Li esansielman an term de pluviometri. Bon, kan mo pe koz pluviometri, se osi, dizon, la kantite de pli, me osi la dire de la pli. Fezan eta de bann proze de drin ek montan ki pe investi, Vis-Premie Minis, le Dokter Anwar Husnoo, ek Minis Bobby Hurreeram pe apel o bon sans de bann sitwayin ek pe demann zot a seki zot pa polue bann sistem drin. A note ki Land Drainage Authority finn lans so nouvo logo. Direksion Vilaz Lemon, kot 452 fami konekte a rezo CWA laba, delo pe rekoule gras a enn partnaria ant HSBC CWA, Mouvman pou Otosifizans Alimanter ek Lions Club Quatre Bornes, enn proze ki finn kout 30 milion roupi. Kouma mo ti pe dir ou dan tit, depi avril 2017 ziska yer, lekip Citizen Support Unit finn fini rezoud plis ki 85 poursan bann 164 000 doleans ki zot finn resevwar. O total, se plis ki 1000 fonksioner depi 320 departman ki o servis lapopilasion. Pou 29em ek dernie tourne pou sa lane la, CSU finn donn piblik randevou dan Port Louis. Se enn reportaz signe Roshana Samal. Pou Mamad Fauzi Kamwedinkan, abitan kapital, se enn gran soulazman ki li finn gagne depi lekip CSU. Li finn fer fas boukou difikilte apre enn aksidan, me so fami ek li finn gard espwar. Ti gagn problem pou so sez roulan, tousala. Bann ofisie vinn lakaz, vinn get li. Lerla zot fer enn demars pou nou. Mo maryaz sivil osi, lerla zot fer mwa fer enn maryaz sivil pli vit. Plis zot fer met slab divan nou laport pou li kapav gagn fasilite monte, desann. Me sa inn ed nou boukou. Wi, pou kous osi, zot fer nou fer demars. Plizier lezot abitan larezion ti osi prezan pou pran konesans ek gagn plis linformasion lor bann diferan servis piblik ki ofer. Lagrann mazorite pe afis lasatisfaksion. Lekip CSU, zot inn amenn enn nouvo dispanser pou nou dan Roche Bois. Bann abitan Roche Bois mem, parfwa zot anvi fer bann aktivite, zot anvi fer bann fet, me nou pa kapav parski nou pena lespas, nou pena enn twa mem pou fer bann fet. Lekip CSU ti la touzour, inn donn nou enn koudme pou nou fer sa proze la realize. Ti ena enn terin foutbol, Mamad Elahi. li ti abandone pandan konbien tan. Me zordi, li'nn renove e li pe profitab pou tou bann dimoun, tou bann zwer foutbol dan landrwa. Dan lekip CSU, ena plis ki 1000 fonksioner depi 320 departman piblik ek osi 95 biro de pos o servis de lapopilasion. Mem ena problem lalimier, mem ena problem trin, mem ninport kel soz, ena problem petet sekirite sosial, ou'nn fer aksidan, ou malad, ena problem, ninport ki tip de problem, vinn get sa bann ofisie la, zot kone ki kouma pou kanaliz ou dan enn fason pou kapav gagn sa bann ed ki ou bizin. Sa 29em sorti lekip CSU ti dernie tourne ki zot pe fer dan lane 2020. Sa inisiativ ansam avek CSU la, li enorm parski sak semenn ena enn gro travay ki fer. Nou lor terin depi 7 er pou zisteman kapav servir lesitwayin, ekout bann dimoun zot problem. Enn lane bien ranpli kot nou finn pran 20 stakeholders, nou finn al partou ver lesitwayin. Avek enn to reisit plis ki 85 poursan, CSU pe afis lasatisfaksion. Bann tourne atraver lil pou rekoumanse mi-zanvie. Sa wikenn la, ena salon Explore Lokal dan SVICC Pailles. Sa salon la, li reini bann ki evre dan sekter touristik. Obzektif, atir kliantel lokal a bann atraksion touristik ki ena dan Moris. Premie Minis Adwin Steve Obeegadoo finn inogir sa salon la, enn evennman prezante par Events Plus avek kolaborasion Mauritius Tourism Promotion Authority. Sarah Ounounochini. Bann Morisien kapav profit de bann aktivite touristik de lil. Bann pri bann sezour dan bann lotel ek bann lezot of ek bann servis inn bese. J'espère que ça va bouger un peu, parce que comme vous savez, avec le Covid, donc il n'y a pas eu de voyage, même maintenant là, c'est pas trop, sauf qu'il y a des fois des étudiants qui partent maintenant. Ben, moi, j'espère qu'ils vont profiter. Et nous avons des prix très alléchants, par exemple au niveau de la restauration, les chambres, et surtout faire découvrir l'hôtel aux Mauriciens, parce qu'avec la pandémie, c'est la chose très importante pour faire découvrir l'hôtellerie, surtout à notre clientèle locaux. Alors, on a plein de choses à annoncer sur le marché local, principalement la réouverture de l'hôtel après une grande rénovation fin décembre, et ensuite le lancement d'une nouvelle plateforme pour les Mauriciens où ils pourront réserver en ligne des deals, de nouvelles expériences, et cetera, à partir de la rénovation de l'hôtel. Pou bann Morisien ki ena labitid vwayaze an sa peryod de lane la, la destinasion Rodrig, li enn atraksion interesan. Mo pe anvi al inpe Rodrig, pas enn bon ti moman avek lafami. Ok, se akoz sa mo vinn la zordi. Isi deza ena le proze pou Rodrig sa isi, me le corona inn afekte, nou pa'nn reisi. Me se poukwa nou pe prozet pou lane prosenn pou reprann nou. Mo ti pe dezir pou vizit Langleter, e sirtou mo ti pe anvi al get Liverpool, me mo pa'nn resi, koumadir, vi ki nou dan problem. Ebe, la mo trouve ki se ideal, se Rodrig. Gouvernman pe vinn delavan avek plizier mezir pou ed bann ki angaze dan le sekter di tourism. Ena enn tourism lokal ki pe devlope. Donk, nou finn anvi donn enn inpilsion, enn nouvo drive, lans enn kanpagn de promosion di tourism intern. Nou pe relans lakanpagn Anou al lamer avek bann aktivite sak semenn ziska larepriz skoler. Nou pe osi koordonn bann aktivite avek la Beach Authority, ki li osi de so kote finn koumans enn seri daktivite. Salon Explore Lokal ena lie ziska demin dimans 13 desam. Kouma mo ti pe dir ou li inpe pli boner dan sa zournal la, direksion Vilaz Lemon, kot ena 452 fami ki konekte a rezo CWA. Delo pe rekoule laba gras a enn partnerya ant HSBC CWA, Mouvman pou Otosifizans Alimanter ek Lions Club Quatre Bornes. Enn proze ki finn kout 30 milion roupi. Plis detay avek Candy Mungra. Delo anouvo, Lasourir pe retourne apre bann lane san sa presie likid la. Depi gramatin, dilo pe koule depi bann robine. Nou anvi sanze. Nou anvi sanze parski nou pe gagn delo 24 sur 24 aster. Enn soulazman pou nou, pou nou zanfan, pou nou landrwa tou, pou tou bann dimoun ki res la. Depi mo isi, mo res sa bout la, la kapav 20 an. E toultan nou ti gagn problem delo isi, kamion vinn kit delo. Me la mo bien kontan, se nou pe regagn delo. 452 fami finn konekte o rezo. Sa proze la finn vwar lezour gras a la HSBC, Mouvman pou Lotosifizans Alimanter ek bann otorite. Bann seki pena koneksion CWA, zot pou gagn delo atraver sink fontenn kominoter ki pou zere par bann sink water cooperatives, e sirtou, zot pou gagn delo 24/7. Delo finn ponpe depi larivier Baie du Cap ek li trete, pwi distribie atraver 4,8 kilomet tiyo. Sa proze la, se enn proze inik an son zanr. Enn proze vremem spesial, san presedan. Nou pou sey fer bann lezot partenarya avek le prive. Seki nou'nn fer, nou'nn met bann pressure filter la, kot delo inn pe sorti dan larivier la, nou'nn kapte delo la depi dan larivier la, avek sa bann pressure filter la, nou'nn filtre li, lerla nou'nn avoy li. Mo swete enn pake proze koumsa vini dan lavenir, dan bann lezot rezion kot ena problem. Se enn proze ki pou inzekte preske 2000 met kib delo dan le sirkwi de la CWA. Sa delo la, zot pe pran li de larivier Baie du Cap e li pou pas atraver enn filt a presion e lerla li rant dan le sistem. E kan li rant dan le sistem, li pou vinn soulaz bann rezion ki le pli afekte. Sa partenarya la pou kapav et renouvle dan bann landrwa kot delo zot rar. Nou revinn lor Konsey de Ministre yer ki finn donn so laval pou signatir enn lakor ant Minister Lekonomi Ble ek Program Nasion Zini pou devlopman lor mizannev proze restorasion bann ekosistem marin an restoran bann resif koralien pou fer fas a sanzman klimatik. Kabine finn osi donn so laval pou signatir enn protokol dakor ant Minister Lasante ek Polytechnics Mauritius Limited. Objektif, ranforsi ek elarzi kooperasion mitiel par rapor a bann kour de formasion ki Polytechnics Mauritius fourni a bann personel lasante. Kabine finn pran not lor mizanplas enn e-payroll system dan gouvernman, bann biltin de pey elektronik pou dezorme a dispozision tou bann ofisie, bann minister ek departman. Enn lot desizion, piblikasion par Minister Servis Piblik pou enn biltin dinformasion elektronik trimestriel baze lor resers lor bann tem ki prezant enn lintere partikilie pou sekter piblik. Ek anfin, kabine finn pran not lor rekonstitision Mauritius Society for Animal Welfare Council sou prezidans Jean Didier Kersley Person. Kouma nou finn anons li yer, dan siyaz nofraz MV Wakashio sa wikenn la, Moris pe resevwar vizit minis bann zafer etranzer depi Zapon, Toshimitsu Motegi, pe rant Moris insesaman. Enn vizit 24 er tan akot sef diplomasi zaponez ek so delegasion pou al lor bann sit konserne par sa nofraz la. Demin gramatin pou ena enn seremoni signatir dakor lor loktrwa bann sibvansion a Leta morisien. Dan Rivière des Créoles, enn karantenn abitan finn resevwar zot bann sertifika ek enn kit zardinaz pou bann legim bio, enn linisiativ Fare an kolaborasion avek Rotary Club Floréal. Bann benefisier pou kapav asir zot sekirite alimanter avek zot bann proze potaze ek lelvaz. Sarah Ounounochidi. Donn bann mwayin bann abitan Rivière des Créoles pou ki zot asir lasekirite alimanter. Fare ek Rotary Club Floréal inn asosie pou ofer enn formasion a 40 zom ek fam de la lokalite. Zot pou kapav aster la lans zot dan lagrikiltir bio. Nou kapav servi nou later dan enn fason tre net e tre prop, e osi kouma nou kapav servi nou bann dese, mem ki nou ena dan lakwizinn, nou fer sa kom konpos e nou fer bann plantasion tou pre avek nou. Apre formasion la, bann benefisier inn resevwar bann sertifika ek bann kit pou zot fer zardinaz, pou zot gagn plis lotonomi. Nou pe fer lapromosion pou ki bann dimoun kapav fer enn aktivite agrikol dan zot aryer-kour, kot zot kapav plant inpe legim, fer enn ti lelvaz, ainsi zot kapav gagn bann legim de bonn kalite e zot kapav partaze avek zot vwazinaz. Biento, Rotary Club Floréal ek Fare pe anvizaz pou form ek ankouraz bann abitan lezot rezion pou zot kiltiv zot prop prodwi alimanter. Pou sansibiliz bann profeser dan kad integrasion lekonomi vert dan bann klas, sete tem enn workshop ki Civil Service College finn organize an kolaborasion avek Institi Nasion Zini pou Formasion ek Resers. Obzektif, inkilke bann valer anvironnmantal a bann zanfan pou ki zot konpran pli bien bann konsekans sanzman klimatik si pa pran bann aksion apropriye. Shrina Padou, Mantasha Gourou. Bann inpak sanzman klimatik, Moris kouma bann lezot pei pa epargne. Zenerasion fitir ena enn rol inportan pou zwe dan lateniasion bann efe resofman klimatik. Sa latelie travay la pou ed bann ansegnan gagn bann outi e teknik pou integre lekonomi vert an klas dan enn manier sinp. C'est très, très important qu'ils ont commencé ça par nous, les éducateurs, parce que quand même, il faudra commencer par nous à la base et nous allons remettre ça aux enfants. Alors, nous allons commencer tout simplement par des choses, des petits gestes qui vont nous aider à préserver notre environnement. Zot kapav servi sa bann proze ki nou kapav montre zot la pou zot go green. Finn met laksan lor pasaz depi enn ekonomi lineer a enn ekonomi sirkiler ek ainsi redwir bann emision karbonn. Oparavan, nou koz lekonomi, linear economy. Alor, kot nou ti pe dir, nou pran, nou konsome, apre nou zete. Me kan nou koz lekonomi sirkiler, se tou bann benefis ki ena dedan, se kouma nou pran depi lanatir, kouma nou servi li, me kouma nou kapav resikle li pou prodwir bann lezot, bann prodwi, oubien, le but se diminie linpak sur lanvironnman. Sa linisiativ la pe inskrir li dan kad politik gouvernmantal ki viz pou ranfors bann mezir ek promouvwar bann aksion kolektiv pou promouvwar enn ekonomi ver. Se vre, nou pa enn gran emeter du green gas emission, me kanmem, nou dan enn pozision vilnerab par rapor avek nou pozision zeografik. Avek ladopsion du Climate Change Bill dan le Parlman, nou finn demontre li e nou finn dir li ki se enn langazman ki le gouvernman pe pran pou ki nou kapav angaz tou le sekter du pei, tou le minister, ikonpri lasosiete sivil, dan se konba kont le sanzman klimatik. Inkilke bann valer anvironnmantal a bann zanfan depi zot pli zenn az, se enn pa an avan pou redwir nou anprint karbonn. MMM finn fer so konferans de pres azordi dan Ebene. So lider finn koz lor plizier size laktialite konsernan Children's Bill ki pe debat dan Lasanble Nasional. Paul Bérenger finn dir ki li akeyir favorableman bann amannman ki minis finn propoze. Le point avek Valérie Kali. Lider MMM estime ki finn ena progre avek bann amannman ki finn propoze a Children's Bill. Pou sela, li felisit laministr. Li bon ki laminis konserne pe amenn bann amannman inportan, kom par exanp, mandatory reporting for child in danger. Li bon osi ki parmi bann amannman, pe amenn enn amannman o kod penal. Donk, li kaziman enn nouvo text de lwa, me ameliore, bravo. Mo felisit laminis. Pandan sa konferans de pres la, finn egalman koz lor vaksin kont Covid-19. Paul Bérenger demann gouvernman etidie tou bann posibilite. Li dir ki fode pa ena prezize lor lorizinn bann medikaman. E ena bann prezize, parfwa, kont medikaman, et cetera, ki sort dan Lenn. Me ena bann gran institision dan Lenn, totalman parey kouma an Erop ou o Zapon, ou, hein. Donk wi, si le soz abouti pli vit ki ayer an Enn, sertennman, donn priyorite. Parmi bann lezot size ki finn aborde, lanket zidisier lor lamor Soopramanien Kistnen, laktialite parlmanter, ainsi ki sirkilasion bann dimoun dan Agalega. Pou PMSD, bizin introdwir vaksinasion pou kapav reouver bann frontier biento. Fas a lapres azordi gramatin, Xavier-Luc Duval dir ki lavenir Moris depann grandman lor enn repriz san danze. Le point avek Usha Moussaï. Lider PMSD estime ki pou enn normalizasion de bann aktivite dan pei, bizin ouver frontier, me bizin absoliman enn kanpagn de vaksinasion afin ki sa reouvertir la, li fer san danze. Toulede, li pa konpatib, li inkonpatib gard Covid free, Covid safe, e ouver frontier san vaksinasion. Li inkonpatib. Bliye. Bliye fer sa. E donk, si nou pa gagn enn vaksin, tan ki nou pa vaksinn lapopilasion dan so gros mazorite, frontier la oblize res ferme, oubien nou dir nou napli Covid, Covid free. Pena lot fason. Donk, dan lalozik de soz, oblize vaksine pou nou lekonomi retourn a la normal e nou popilasion kapav rekoumans viv a la normal, vwayaze, et cetera. Oblize fer sa. Pandan sa konferans de pres la gramatin, konsernan le ka ankour de Showkutally Soodhun, Xavier-Luc Duval, li finn presize ki li ena boukou adverser politik, me pa ennmi, seki finn motiv so desizion. Lider PMSD dir ki li pena okenn regre. Rezistans ek Alternativ finn li osi fer so konferans de pres. Zot finn abord notaman lafer Kistnen ek MV Wakashio. Ashok Soubron, portparol, ek bann manm finn koz lor netwayaz ki finn fer dan rezion afekte par lesouman zapone, vrakie zapone la. Nouvel deor, yer swar, Lamerik finn donn so fe ver pou vaksin Pfizer-BioNTech kont COVID-19 pou enn kanpagn masiv pou vaksinasion dan sa pei la, avek enn premie inzeksion ki pou fer dan mwins ki 24 er tan, selon prezidan amerikin. Nouvel letan aster la, azordi aswar ek dime, alor ena bann niaz depi sides ki pe inflians letan lokal. Apartir demin, lefe konbine par antisiklonn dan lesid, bann Maskaregn ek Bongoyo pou koz enn letan vante lor Moris. Pou prosenn 24 er, pou ena bann period niazez aswar avek bann lapli sirtou lor lest ek Plato Santral. Tanperatir minimal 18 a 21 degre lor Plato Santral, 23 a 25 degre lor lakot. Lesiel pou niaze demin gramatin avek bann avers dan lest, lesid ek lor Plato Santral. Letan pou ameliore lazourne. Lamer pou for odela de bann resif avek bann oul depi sid ki pou fer 2 met 50. Bann sorti an otmer ek dan bann lagon lest ek lesid, zot dekonseye. Mare ot 23 er 58, mare bas demin 5 er 50, leve di soley 5 er 24. Vwala, nou finn ariv lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware.